kralie di bakecüko petso lashüzhie. Nieko la u Angamimia, u seyie, mu Nagamia rei nieko la u nei ba we kecü se nieko petsoshü. Khadu 10 nu kebako, khadu 10 nu u mhatho chü khriekelieko. Rank 7th, Senior Sogu, percentage 97, daughter of Dr. Seluna Sogu. Senior. Congratulations. Kenie liro Viphezo Vüprü, son of Keviselie Vüprü. 97.33%. Puo liro Major Higher Secondary School nu pele chülie. Se liro Anide Sano, son of Tinochülie Sano, 97.33% from Higher Secondary School Kohima. Uko vo mota liro süsiu. Siu nu liro top 13, Neizeno Nakhro, 97.70%. Uko Vihezolie Nakhro from Fernwood Higher Secondary School Kohima. Siu nu liro Khriezer Belho, top 13, son of Vizotulie Belho, Northfield Higher Secondary School. Siu nu liro top 15, Vileno King, 96.50%, daughter of Nohosel King, Little Flower Higher Secondary School, Kohima. Siu nu liro Monaiki Meru, top 17, Greenwood Higher Secondary School, daughter of Koleto Meruno, 96.17%. Kevideno Rino, 96%, daughter of Kunhu Sesi Angami, Greenwood Higher Secondary School, Dimapur. Siu nu liro top 20, Kosasier Sale. 95.83%, Secho, son of Secho Sale, Northfield Higher Secondary School, Kohima. Top 20, Thepesanu Sachu, daughter of Probal Sachu, 95.83%, Courageous School, Kohima. Siu nu liro Keneizenuo Mezhatu, 95.83%, daughter of Rogovilie. Siu nu liro Kekresinuo Sekose, daughter of Kevizonyü John Sekose, 97.17, puo liro top 10 overall. Aniti Sano, Baptist Mission School, Jotsoma. Tsieko liro uko khadu 12 nu u mhatho chü khrie mu rami kralie di kebako, rami kralie di bakecüko za kelashütuo. Terenu rank se nu kekeba Bodeno Chüsi, 96.60, daughter of Kecha Chüsi, puo liro Christian Higher Secondary School, Dimapur. Siu nu rank die nu kekeba Kekresanuo Ranuo, puo liro 96.20%, daughter of Chalutuo Thanuo, institution liro Don Bosco Higher Secondary School. Siu nu liro Kekhriezenuo Amela Hiome, daughter of Krutulie Hiome, 96.50%, institution Don Bosco Higher Secondary School, Kohima. Siu nu liro rank 4 hako rei Nunesenuo Tsikha, daughter of Vihetuo, 94.40%, Major Higher Secondary School, Kohima. Rank 5, Sedivio Nagi, son of Silie Nagi, 95.80%, Greenwood Higher Secondary School, Dimapur. Liro rank 6, Keneino Thore, 95.60%, Northfield Higher Secondary School, daughter of Kolulie Thore. Suomiro rank 6. Rüvomenuo Sorhie, daughter of Roko Tulie Sorhie, 95.60 percent out of 200. Suomi liro rank 7, Thejasenuo Meru, daughter of R. Ronald Meru, 95.40 percent, Little Flower Higher Secondary School, Kohima. Suomi liro Savitonu, daughter of Miho, 95.40 percent, Chanmari Higher Secondary School, Kohima. Uko Tenyidie topper mia kenie ta, thedze sü nyü tsa süla unie za kieshü ro nie pezie rei shie nie present pie kelie chülie mo. Lukhoninuo Seyie, u vo mo derei puo sünu miako ba ro sie pele rei. Kenie liro, khadu ker kenie nu topper ba ro, Nurhenunuo Kerie. Pete khapie Ukepenuopfü tsüshüya. Tsiu siro a ki rei u mhatho chü pevikuo keliemia kekra keba donu rei, a bu shüphrü rami khrakelieko sünu, puotei seketuo khapie a ketsü la, Angami Students Union mu Angami Women Organization ko rei pezie we. Theza kevi hakemhie kecü krakelie hau-e, hieko thuo hieko kevi kekuo la mo we. Derei Ukepenuopfü hieko khrokeshü la zo. Mu hieko kelhou nu themia kekra hieko la cha mu hieko khruohikeshü la zo we. A kelhou nu we themia za puotsi tsolie lho, derei a mia kro puo za pushü moro rünu mo. Süko liro a mha kehoupuo chükesie ki rei a kikrue a la cha, bahurei a tsa mu a pfo unie kecha la a mha kekra chüphrie vor. A nhicu nunu vorcie ketso, Tenyidie nu a yiekeshü Ma'am Visalie, Ma'am Misabino mu Miss Thejamunuo uko rei pezie pekrei ba we. Uko la a thie theza kezivi hau kra se ba we. A tuoi shüphrürami kralie di thie vorkeba pete rei u kelhou nu mia kro puo u la kehie chü rükrü keshü la nu kralie di le keba pele. Zha huoyo voketa ki u chünuoe hieko mhatho chüphriekelieko ze kehou mu hanie Directorate of School Education nu Assistant Director pfü vorketako kecü tei puo se. Mu mha kevi kekra pupie hieko takhroshü. Puo pukeshü kro puo se kezashünyü. Puoe pukecü khriekeliemia chüketuoe kerietho rünyülie isü. Kepetha die rünyükeliemia mha kehoupuo khrielie mota lho. U krü u dzüriemia pfhe rünyü mota hie nu sü, u thuo u kephrü kho se ta rei, u krü u ki mhasi tsü rükra mota hie nu sü. Siro Ukepenuopfü die ze nunu lhou, mu mha kehoupuo chütuo rei, Ukepenuopfü medo rüsa rei morokesuo se ketakhroshü we. Kepethapfü pera u dzie nu tese keba yopuo dze se kephrünuoko kelhou ze kemedzü di pera yo bu rhei batuo rei, siatatuo rei, u gei ba di pushü. Mu pera hayo ro we thesie kedipuo chünyü di menguya shi, süu di pu mu chülietuo rei morei u thuo u gei ba di pushü. Süla a thie die hako se kezakeshü a mengu liro, thie uko shüphrü rami kralie di u neitho phre ba, derei rami hako la kemiako morei u mhatho kelaliewa hiecie, vorketuo teiko nu rei Kepenuopfü chatha medzi, puo die ze nu ba, siro u krü u dzüriemia pfhe rünyü di rami kra sa vo khe. Mhakesimia pukecü, leshü mhasi kho selie zorei, u thuo u krü, u pfutsanuo dze seko si, mu u thuo u krü die pu silie moro, mhasi ketho mo ücü puya. Süla a die thela nu, u ramia dze seko silieketuo, thetho chü mu u thuo u die se ketherhu khe di, se pete chieshüya we. Siro hieko la cha ba zocie di, u Angamimia kephrünuoko krotho mu u zuonuoko pete ki a mezhie meloya we, nieko pete pezie, kevi u ya. No vi zhü zo le tsüsie, n puo n zuo rei n khrie n lhou, mu n ngumezhie rüpülieketuo, sü therietho sü pie nieko ze kezashüya. No n ba nu ba thie, n puo n zuo se tha di n la ciedashü, n nei n penuo. U ba nu ba di mia vi kele la ciedakeba sü rübei mo di, no vi kele la n puo n zuo sier di n la ciedakeshü. N la nu a nei ho, no khriekele la a nu thepfu ho. Sier di n kelhou ketha, tsü no rükra mota hiecie. Rhülete, kerü pasüte, kiri kenie pasüte, kijü nu ha, mhasi kepeyie se zhüte. Leshü phrüshü zhü, tsiedo, kerü ketso phrü pa, kerü nunu HSLC sü pass kelieu. Sü hau step puo. Tsiliete. Kiri kenie nunu pass kelieu, sü step kenieu tsiliete. Mia thenie khakeshü donu, nieko mia mepfü die Angami donu, Angamiko donunu, mia mepfü die par di, mia ki rükrükelie hau, u nei rükrü, mu nie rei nieu ki se ba mecie. Kijü nu sü, supuo vilie nu mo ba mu. Supuo kuolie nu mo ba mu. Pete vilie nu ba, pete kuolie nu ba. Derei pete kuolie mo, pete vilie mo. Sümia vilie ga, sümia kuolie ga. U rhei chükeliemia vilieya, u rhei chükeliemia kuolieya. Süla nieko nieko rhei chüshü, nieko kevitho khashü, nieti nicha pete khashü. Kepenuopfü khriepie di, chüse shü di chükelie la nu, nieko kuolie we, nieko vilie we. Süla Kepenuopfü pezeya, mu nieko la nu u neikecü sü u la shüya. God helps those who help themselves. Süko nieko tsü rüna, si ba nie. U kecha chü ba zorei we haki mele motuo liro, chüketuo chüshü motuo liro, Kepenuopfü kro sü ho. Derei, n kecha chülie, no, n hie chü, n ki n ze khashülie, Kepenuopfü ze connection u kilie, di n hie chü di ma chülie ro, no khrelietuo, mu sü khrekelie sü thie ngu ba. Themia kro puo, u kevitho pie chü di, kekhotho nu ngulie vi. Themia kro puo, u kevitho kha, tsüde ngulie monyü, ba rei tsüde ngulie te, tsü kro puorei, balie vi, Mark kro puo. Kekreilamonyü cie, a tsü, a nieko undermine chü kha pu ba mo, derei correction pattern, marking system nu, vi se bate, NPSC nu. Mu mark ngu rü se ba keta, sümhie kro puo ngu bate. Sizüla, nieko huomia chüshü di, tsüde ngu, huonie ba rü tsüde ngu lü, irei balie vi. Huomia tsüde ngu tuo nhie ba rü, especially in maths and science. Tsüde ngulie tuo nhie ba rü, tsüde ngulie mote. Ikecü kro puorei le balie vi ho. Derei, whatever it is, no kraliete thie, mu süla Kepenuopfü pezie we. Hanunu, where do we go from here? Where do we go from here? Class 10 pass lete, class 12 pass lete. Where do we go from here? Khrekelieu bu nu u tsü nu leta di a topper. Angamiko tuo, Angami mia thenie donu, a mia mepfü dieko mia puo. Success bu n tsü nu leta di, no sü pie rüli batatuo liro, if you become complacent with your success, ita sie kekrü votalie vi ho, a nuonuoko. Tsiu va pass lete, vi sele Kepenuopfü pezie nu vi kele la nu, Angamiko rei la nu, ke u nei. Derei Angamiko u nei se di haidi n ze kehou ba di, no hanunu, a class 10 nu, class 12 nu kevitho chülie ru, Mha mo meciete, di complacent ta ro. Mha mote zü nunu le sete ta ro. Kekrüte tuo ho. Sü warning puo te. Warning puo te, süla sü le balie lo. Tsiu n thuo mhasi peleta hie. N mhatho pete nu n salie phusa pfülie, sitse puo n cha thashütuo we. Teiso vi we. Therietho nu, thetse theru, zapuzayie pete pie Ukepenuopfü tsüshüya. Teisozha kevi, mhahotuo puo ma kere khapie, uko pete tsüshü u, haka nu kehoukelie la. Tho chülie di vor uko donu bakecü, kide u nei shi. Ne krünuo rübei u nei ba mo we, thie u Angami ha pete, nieko la nu u nei thor ba mo, nieko la kemeko ba mo kecü se, u nuoko ki pushücie. Dezie rüsuo ki viko isi. Nieko tha die krünuo die zie chükecü la. Ne mhatho chü pevi sele. Rami krakecü hau rü di kralieya mo. Nieko kezhü keze rei chü petsa se di nieko mhatho chü meciekecü le ba. Nieko rhie chü di chükecü la. Tha nieko medonu kevitho chülie we. Süla, ne mhatho hauha petewa mo di, medonu kevitho chü la voliecie kecü se nieko ki pushüya. Sidi, la shi di geinu, hieko kephouma nunu hieko khrükemesa liekecü pete. Kemesa Ruopfü thie hieko ze ba di hieko khruo, hieko chü kethepfu, hieko chatha shüyakecü Kepenuopfü pete. A Niepuu thie no tei mu kijü chükeshü, hieko rei n rhei nunu chüshü, mhasi rei n ki nu vor we. A Niepuu thie kijü mhasi pfhü kehuokezhü teipuo nu ba. Themia thie mhasi pfhü kehuoshükecü teipuo nu lhouzhü. Mhasi se di Niepuu themia kelhou hau chü kehielietuo. Mhasi se di themia kelhou chü pevilietuo. Mhasi huoshükecü tei hanu. Thie no Niepuu Angamimia nuonuo, themia hacu hade puo bu, n za nu n ki kekhru nguliekecü, n za kieshütuo di vor di kese kengukelie la n pezie we. Kekhrie Niepuu no thie japie uko tsüpishüte, no uko khruoshüte, derei Niepuu hau puo sede puo zo. Uko Niepuu hau nunu tuo sa voketuo. Uko mhodzütsa Niepuu teicie kekra zhülie we. Hako nu uko n kekhruo se di tuoshü mo liro, n chatha se di tuoshü mo liro, uko kikemhie di ba, India nu ze ketilieta, kikemhie di ba kijüu ze ketilieta, no uko khruoshü, uko mhicie chü pevishü, chü penyi pekrashü di, uko bu thie puo sede puo chükelie hau, phi hia puo hiakelie hau, Niepuu hau ze di hia kechü sashülie kevi, phi hia kekra hiapie, thie India nu ze ketiketuo, thie kijüu ze ketiketuo, kevithomia puo, kevithomia pfü puo chülieketuo.